ຍົກເວັ້ນພາສີ ຍົກເວັ້ນພາສີ miễn thuế miễn thuế ສົ່ງອອກ ສົ່ງອອກ xuất khẩu xuất khẩu ຂາອອກ ຂາອອກ xuất cảnh xuất cảnh ຂາເຂົ້າ ຂາເຂົ້າ nhập cảnh nhập cảnh ນຳເຂົ້າ ນຳເຂົ້າ nhập khẩu nhập khẩu ວິຊາ ວິຊາ thị thực thị thực ປ່ຽນເງິນ ປ່ຽນເງິນ đổi tiền đổi tiền ພາສີ ພາສີ hải quan hải quan ກະເປົາເດີນທາງ ກະເປົາເດີນທາງ hành lý hành lý ໃບອະນຸຍາດ ໃບອະນຸຍາດ giấy phép giấy phép ດ່ານ ດ່ານ cửa khẩu cửa khẩu ໜັງສືເດີນທາງ ໜັງສືເດີນທາງ hoặc gọi là passport passport hộ chiếu hộ chiếu. Các anh chị nào đang quan tâm đến quyển sách tự học tiếng Lào thì inbox với em nhé. ສຳລັບຜູ້ໃດທີ່ວ່າສົນໃຈປຶ້ມຮຽນພາສາຫວຽດດ້ວຍຕົນເອງເນາະ ກໍສາມາດອິນບັອກຖາມໄດ້ເດີ້.